Hey, long time, bana. Hey, ingia kijani, ingia kijani. Hey, bro, siku mingi bana, rada. Rada ni safi bana. Hey, iko safi. Hey. Hey, arafu, jama siku bana. Hey, imekuwa ni mawira. Oka ichapo tu, oka ichapo. Hey, kabisa. Nae unafanya nini? Mimi niko tu bana. Jo. Kajoto ni nini? Kajabu tu bana. Songe hivyo bana. Nini bro na haya? Ay bana. Hii joto bana. Ele mon carangula. Aujourd'hui aussi c'est un autre. Jaïla. Ele mon carangula. Non. Tu es ça. J'ai du mal à imaginer. La réalité. Dis même pas avec les filles, c'est les garçons qui maintenant qui est. Ha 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 ha